Ancora un pallone in giro della seconda linea per Bergamo, che adesso è avanti di Veloce di E ancora Manfredini al servizio. Farinach, mette palla a terra.